Lang parsik mara mara maka monit ta nangmek do thek dot ma nangmek nangsak plam na. Oh no! Dongsi kelang arat lo bo kela nangmek theklong lang hula bar set kela. Oh no! Mek ke ne ta dolo ko, kopilo ma ko ante nang ke theklong ke. Om ta nang kopilo om ta ketheklong ke nangthan tha. Nang ningje mandet mandari ne. Nang laso monit aphan chini ma kakong lang ne. Nangthan tha ko. Laphan si ne pau pen nangkarjulo tiko. Papet arari ko ahiring tang ong ne ke laso nang theklong ne ko nang nangdunai helo ne ke ne phichi ruipo ko ne ke ne phichi ruipo. Ai ko monit ta chinine ma nang laphan. Chinine phe ko. Chinine si ne ke nangkarju re lo mat ko pau pen ta. Monit ta ko nangthan ho nangthan serang. Pa ante nangthan po de ho ante. Nangthan nai tiko, nangthan nai putang de le. Nangthan lo dei ho. Oh no! Kopi nangthan lo ma ko monit ta. Tike, ne ke lason arjulongle pen lang ko, nangthan te nangthan serang ho. Kematha lang tiko, monit ta ko tong ara ra titi si ko monit ta ko nangthan. Ai po ma tiko. Sita lo ko kachonghong ong ne ante lak thu lap lo, anam ta ingchir lap lo ne ke. Kedam pon par de ne ke. La ke he ko Karbi Anglong along ka famous nai Urfi Javed pulote lahan lo, nangning chibi noi.